Des Sängers Fluch vun Hanns Glückstein. Es stand vor alte Zeite, mein Unkel weeß es noch, am Hafe dort e Wertschaft, genennt s Bäreloch. Rings stehn Quetschebämcher, s war en wohre Staat, im Garte bliehen Tulpe un gschossene Koppsalat. Einscht zog noch dere Wertschaft e edles Sängerpaar. Die waren heit verbutzelt, weil's Fastnacht-Dinschtag war. Der een vun denne Kunne als Handkäs war maskiert, der anner hot en Turban un schwarz sein Gsicht verschmiert. Do secht der Alt zum Junge: „Du Schorschel, geh mo her, ich hab jo heit en Hunger wie en russische Zottelbär. Ich sing do drin mei Lieder, so schä wie sich's gebiert, un siehscht de wo was liege, steck's ei ganz ungeniert.“ Schun stehen die zwee im Bäre, der Alt, der räuspert sich un fangt dann a se singe. Des war ganz ferchterlich. Er singt vun schlechte Mensche un vun seim große Dorscht un dass er gern deet esse e Stickel Griebeworscht. Die Gäscht hen unnerdesse sich still gedrickt alsball. So hot des schäne Liedche sie agegriffe all. Die Wertin denkt im Stille: „Geh liewer, mach dich dinn, schenk dem e Griebewerschtel, do sin schun Wärmcher drin.“ Der Wert versteht im Schenke un Gewwe gar keen Spaß un zornig glieht im Eifer sei kupperrot die Nas. „Ihr habt mei Gäscht vertriwwe, de Deiwel hol eich zwee, macht eich ner uf die Socke, dass ich eich nimmi seh.“ Der Alt hot gschwind im Gehe en Schinke eikassiert, der Jung hot unnerdesse en Kalbskopp arretiert. Un nix wie schnell dann bleede, doch kummet grad drei Gäscht, die halten die zwee Kunne dort an de Deer noch fescht. Im Nu entspinnt sich jetzert e großi Keilerei, em Alte sein Sunntagsjoppe geht in die Brich debei. In elegantem Boge zum Wert seim greeschte Spaß, do fliegen jetzt die Kunne mit Schwung naus uf die Gass. Der Jung hot sich verzoge, ihm war's e bissel warm. Er hot de Kalbskopp brote, fescht unnerm rechte Arm. Em Alt sein schäne Joppe, der hot halt jetzt die Kränk. Er nimmt des Griewewerschtel, des känigliche Gschenk, un schmeißt dem Wert, dem Geizige, im Zorn zwee Fenschter ei. Dann zieht er los mit Schenne un Räsoniererei. „Weh dir, du altes Scheisal, der Deiwel hol dein Geiz. Wann ich dich mol verwische, du, schlag ich der was ins Kreiz, dass der dein rote Zinke fürs Werschtelche zum Lohn im Nu ufgschwillt wie en gfillde, lenkbare Luftballon. Weh dir, du aldi Wertschaft, du Loch voll Leis un Fleh, dass jo keen gute Bierger zu dir meh trinke geh. Bei alle Stammtischgäscht seischt du in Bann un Acht, bis dass der alte Kracher do drin bankrott gemacht.“ So hot der Sänger gschrie, de Wert werft jetzt dem Dropp vum zwette Stock erunner e Gießkann uf de Kopp. Un nass als wie en Pudel schleicht jetzt de Handkäs heem, es rauschen voll Geheimnis die alte Quetschebääm. De Wert, dem doch die Drohung bleischwer im Mache liegt, hot schun noch knapp 4 Woche s Delirium Clemens kriegt. Keen Mensch geht mehr zum Bäre, der frieher ging so flott, un noch 4 weitre Woche, do war er schun bankrott. Em Wert sein Name meldet uns nur noch s Schuldebuch. Die Wertschaft werd versteigert, des is des Sängers Fluch.